I pojawiły się w Dino od marki Food Makers. Jest tutaj akurat jedka z kurczakiem i ogórkiem, majonezem. Zobaczmy, jak to smakuje. Zanim jeszcze ze smaku chciałem zobaczyć, jak to wygląda w środku. Jest biednie, jak za 8 zł. To jest naprawdę bardzo biednie. Porównajcie sobie chociażby, czy ja wiem, że nie wszędzie w Polsce jest Hert, ale w Hercie za 8 zł to ja mam kurde taką samą kanapkę, a wypełnienia jest naprawdę dużo. Ale słuchajmy oczywiście jaki jest smaku. Szczerze powiedziawszy, ta kanapka smakuje tak jak z żabki. Jest taka też strips. Stripsy, jakby mi ktoś dał to ja nie wiem, czy ja bym to rozróżnił. Strips smakuje tak samo, czyli dosyć ostry jest. No cena, no to nie zachwyca, no cena no to 7,5 na 10, no dobre jest, no ale wiadomo, wypełnienie to tragedia.